Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar dunsanak-sanak? Semoga dunsanak semua selalu dalam keadaan sehat walafiat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bis terbaru dari PT Transport Express Jaya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Coba kita dekatin satu per satu. Ini yang dapat. Roni Baron, Sniper Kreator, dengan Bapak Haji Alfi Nazar. Roni Baron dapat single glass. Legres Kudo Gadang. Bang, salam awak ka driver bintang tamu. Bintang tamu nggak ikut. Bintang tamu nggak ikut. Ini yang dapat ini. Ajo Waker, Jawadi. Ini jatahnya Mak Itam, Mata Air, New Mata Air. New Mata Air. Ini sementara buat Eyang Cakra Dewa. Ini Sniper Kreator. Ini bintang film Parma, Redi Saputra. Ini yang dapat. Ini yang dapat Abang Det, bintang Parma, dengan Bapak Haji Refdison Nazar. Nah. Mantap. Pokoknya mantap dah. Ini dengan julukan Kreator. Hah? Ini apa julukannya ke depan? Mantiak ni, Bang. Mantiak Pincuih, Pincuih. Ini masih seat 40. Ini apa, Mak? Bang. Kudo Gadang. Ini Mamak. Yang pertama di Indonesia. Krishna hadir, Bang. Terima kasih, Krishna. Selamat rilis. Alhamdulillah. Terima kasih. Pariaman hadir. Tujuh. Ini rilisan tahap pertama. Sebagai orang Pariaman, saya bangga. Terima kasih, Bobi. Bara otonyo, Bang? Tujuah. Untuk samantaro tujuah tahap pertamo. Yang plat putih tiga, yang di rebody empat. Akan menyusul tahap kedua sekitar 15 hari ke depan, empat armada lagi. Dan tahap ketiga juga ada. Mantap, Om. Rasid Apros. Terima kasih, Rasid. Dokter Yoga, direktur dari Planet Group. Tu Bang Ded. Mantap, Mada, maju taruih, TJ. Terima kasih, alhamdulillah. Lah waktunyo mah, Koda, yo, mantap. Bodoh tabang. Ini mamakai sasis Hino RM 280 Airsus. Bintang film Parma, ini jatahnya bintang film Parma, Ajo Redi. Ini Bang Ded, bintang Parma. Yang itu Pincuy, Hello Kitty, Mantiak. Yang itu Bosnia. Bintang film Parma double class eksekutif, seat 40. Ini sniper kreator, Roni Baron, nih, botak. Ron, selamat, Ron. Selamat, Bang. Selamat dapat armada baru. Legres, kudo gadang. Kudo terbang. Kudo gadang. Kudo gadang. Eyang Cakra Dewa, Neo Mata Air. Malam ko rilis tujuan nyo dah. Malam iko ka Jakarta, ka Sumbar hari Minggu. Ndak, ndak ado. Mandian di Kembali Sari kalau bisa tu mada, ade di Mandian. Neo netral Hino ya, Bang. Insya Allah itu Neo netral rilis tahap katigo. Iyo. Kalau untuak malam kini tujuah. Bintang tamu Pentas Ujan ndak dapek, Batangan Baru dak dak. Untuak tahap partamo alun. Untuak Neo Netral kayaknyo yang di Muaro Dadi. Insya Allah, mudah-mudahan yang di Muaro Dadi Neo Netral. Lansuang kalua kini tujuah-tujuahnyo, Bang. Lansuang manuju Bekasi, lebih kurang sajam ke depan. Cubo liek dah, Bang, tu yang ado topinyo, yang ado topi. Jadi, Namo dah ndak dah? Apa nama? Star Point. Star Point. Yang pakai topi masih 40. Yo, sabana gagah mancaliak kudo tabang ko, alhamdulillah. Cubo caliak dalam, Bang, ko, dalam eksekutif. Ko yang tigo unit di ujuang ndak, Pak. Iduikan oto ko dak. Sabanta lai. Perlengkapannya ada seksinya sendiri, sekarang udah pulang. Nanti kita terus dulu. Saat barang ada, nanti kita kirim ke sana. Ini lampunya kontaknya mana? Lampu yang Lampu kayaknya. Iya, Pak. Lampu utama. Lengkap dulu. Karena sini biasa kan putar sini. Yang versi. Om, Om. Om. Halo, assalamualaikum. Ko ka Priaman sadonyo dak? Insya Allah ka Priaman sadonyo. Tapi yang duluan mungkin tigo yang terbaru. Hari sekarang Jumat, Sabtu, Minggu berkemungkinan yang tigo. Yang ampek menyusul. Rencana berapa unit yang keluar, Bang? Yang hari ini tujuh, yang tahap dua mungkin empat, yang tahap tiga juga ada. Cubo yang SR3 dalam, Bang. Ini samo-samo SR3 yang single glass, oke. Di-stop dulu musiknya. Ko yang leg rest, yang single glass. Kudo gadang. Neo Creator mantap, ya mantap. Baru yang Hino RM 280. Kenapo yang empat menyusul dak? Ya, belum selesai. Mungkin 15 hari ke depan. Ado tampek macas, ado tiok seat. Tiok seat ado. Oh, tampek macas. Tampek macas. Tiok seat ado. Ado tampek casannyo. Oh. Ko. Barangkek malam ko dak? Iyo. Sabanta lai, mungkin 1 jam ke depan. Lagi persiapan. Iko yang Hino RM 280. Bara ongkosnyo tu, Da? Ongkosnyo belum. Mungkin nanti setelah launching acara nanti di Pool Transfer Lubuk Alung tanggal 7. Sudah jadi ya. Tu pos minyak. Bang Det. Selamat malam semuanya. Selamat malam. Tanggal 2, insya Allah. Anto Pusako, mantap, terima kasih. Di Adi Putro ado dak? Belum dapat informasi yang di Adi Putro. Yung Palala Bandung hadir, terima kasih sudah mampir dan dukung channel ini. Bara buah kalua kini ko, Da? Insya Allah tujuah buat tahap partamo. Sukses selalu untuk PO Transport. Amin. Mantap Bang Andi, semoga Tranex semakin jaya. Amin. Doni Herman. Dari Sungai Sariak, Buluah Kasok, Maedi. Oke. Katanya ngirim sasis Hino ke Morodadi Prima bukan apa, cuma hoak. Insya Allah di Morodadi mungkin rilis tahap ketiga. Tranex makin jaya, Bang. Amin. Bilo barangkek ka Ranah Minang, Bang? Ranah Minang mungkin tanggal 1. Tujuah langsuang ka Lubuk Aluang. Belum, yang tigo ka Lubuk Aluang. Bara baru unit baru, Da, bara unit lai yang kalua, Da? Yang kini tahap partamo tigo unit baru. Yang ado di karoseri ko masih ampek, baru tigo sisa, berarti anam. Yang tahap katigo ado juo. Tunggu sajo kejutannyo. Insya Allah bulan Januari tahap kaduo, tahap katigo launching, rilis. Di Bae buka Payakumbuah, insya Allah. Yang dilaksana kita ada berapa dah? Dilaksana tujuh, empat, 11. Tahap pertama tujuh. Nanti tahap kedua empat. Apo se julukan nan ka naiak oto baru ko dah? Yang iko Mantiak Hello Kitty. Bintang Parma. Bintang film Parma. Yang di ujung Mata Air, di tengah yang Cakra Dewa, Sniper Kreator, dan Bosnia. Itu langsung Direktur Dokter Yoga. Semoga sukses gadang, amin. Nan singgah gas ino RM 2850 ah. Batua eh? 2850 ah. Pertama di Sumbar. Sukses taranak, amin. Mulyadi, semoga sukses kudo gadang Piaman, boy. Terima kasih. Bilo barangkeknyo ko, Bang, ka kampuang, Bang? Dari Karoseri Laksana ka Bekasi malam kini, sehari besok di Pool Bekasi, berarti hari Minggu berangkat ke Padang, ka kampuang. Minggu pagi. Mantap, semoga kudo tabang semakin balari kancang. Amin. M Nahar. Terima kasih. Segeh bana kanda manju kudo terbang, kampuang halaman ambo. Terima kasih, Dinda. Dina Norfi, sukses untuk Tranek jo channel Ajo Rio. Amin. Amin ya robbal alamin. Terima kasih. Yang di belakang Bosnia. Sukses taruih jadi arok rang Piaman. Amin. Berarti yang bintang film Parma oto Bang Redi yang kaco lenggek, iyo iko Bang Redi. Bintang Arena belum. Tahap kaduo, insyaallah. Bapak Haji Alfi. Dia pengen mancubo oto baru, Wak. Lai jo. Insyaallah cepat dicubo. Salamaik untuak PT Tranek. Terima kasih, amin. Ditunggu di TBS, insyaallah hari Senin di TBS. Sopir LBJ naik pangkek, Om. Untuak tahap partamo alun ado sopir LBJ. Mungkin yang tahap kaduo sopir LBJ mungkin ado. Nih, rambutnya keren nih, Roni Kreator. Nih. Mantap. Rambut akhir tahun ya, penghujung tahun. Pembersihan. Pembersihan akhir tahun. 30 seat semua, Om, tidak. Yang double glass 40, yang ini 30, yang single glass. Jadi tandanya yang single glass 30, yang ini 40. Cubo caliak interiornyo, Kanda. Interior tadi di awal video ado, kini diulang baliak. Ini yang seat 40. Yang ampek di videoan lah, Bang, yang ampek itu masih di dalam, itu belum boleh di-shooting, dikamerakan, divideokan. Luar biasa, ndak kiro-kiro ko mah, mantap yo, Tranek. Sabuik ka Bang Det Jo, jan dipaso bana lari oto tu. Waduh. Kalau Hino tu speedometernyo sampai 160 km per jam itu. Bang Det, ado tadi nan bapasan jan kancang-kancang no, mbok Hino ko ndak? Kita tengok aja nanti. Kita tengok aja nanti. Nih Bang Det, palanya botak tuh. Insya Allah selamat sampai tujuan, aman-aman jalan dalam perjalanan. Sabuik ka Bang Det dari Dina Nurfi, Bang Det. Hah? Naiak Ampera paneh manih banyak sabalah beko Jo, eh, ndak. Nah. Ditunggu di Sulim. Jadi. Siapa, Bang? Dina Nurfi. Dina. Iya. Iya, nah. Oh, Bang Det otonyo yang single glass. Dapek kudo gadang. Julukan single glass, leg race konyo. Oi. Kudo gadang. Hah? Kalau yang iko, oto niniak mamak. Oto niniak mamak tu. Boliang Bang Det Majo, iyo, sopir yang dapek sadonyo boliang. Untuk manjago kekompakan dan kekeluargaan. Jadi dibotak sadonyo. Bang, kok ndak ado oto nan alun ado julukan diagiah saran supayo pakai namo sumber SE, Bang? Seperti, waduh, komen mana nih? Bang, saran supaya pakai namo sumber SE, Bang, seperti Buffalo, artinya kabau, atau Marawa. Itu kalau gelar itu tergantung dari Pak sopirnyo. Wak yakin dari Rio Transport sudah ko 10 menit sehari barangkek. Insya Allah, mudah-mudahan. Amin. Mercy 1626 kecepatan 200 horsepower. Sedangkan Hino RM 280 horsepower. Betul kan, Bang? Betul, CC lebih gede daripada 1626. Jadi, peresmiannya dari Korseri jo Palo Boliang yo. Sadonyo kru transport di Boliang. Lai ado nan iko kok ka Medan, ado nan ka Medan, ndak, untuak Jakarta Banduang. Transport julukan Intermezzo ndak dapek batangan baru doh, dah. Intermezzo, siapo tu sopirnyo? Intermezzo Danai. Danai ndak. Wak patang ko naiak Bintang Farma ndak, Bang Det, baok lai. Bang Det, iko nyotonyo ya, kini. Yang Bintang Farma abak Bang Det. Abak Farma. Kalau setir palang duo masih pakai setir lamo, kalau setir palang ampek alah gabrek. Nan palang duo ko yang rebody, sedangkan nyo sajo platnyo lah kuniang. Oto yang lamo ganti body, yang iko baru. Bisa-bisa kunci. Banyak kuncinya, banyak kuncinya, Bang. Oto Bang Det. Ah, jadi malu, Bang. Eh? Jadi malu. Iko tangan sabananyo lah panek mancik handphone ko. Lah jujur ambo, ah. Untuk sementara video sampai di sini dulu. Pegang kamera juga agak capek nih. Pegel. Nanti disambung lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.